Ada bonsai. Tuh, bonsai tuh. Tuh. Bonsai. Hah? Bokok sadénet. Oh. Yén lah susuné nyangké. Suba péset. Yén lamun nyambang. Cara don mapil-pilan. Siap, umur sama. Beli. Yén kadi asapunika lemuh suaran beliné, Beli. Sakémaon yén sakadi titiang. Becikang beneng beli, beli sakit kanan titiang, eh. Baik. Oi. Ada suaran gue. Bebas. Iya. Kedatangan basah. Ayo, coba, Bu. Baik. Macam-macam nih. Beli mangkin di dumun beli. Sampun aja kami tahu nih, tahu. Titiang puniki nak nyantos sekolah rauh beli titiang. Beli, iya beli tahu beli. Eh, Adi, dengan dewa salah satu. Apa sekitar? Rauh beli nai sing jadengan buah oren lah, kan. Nah. Pejalan dina memancing, ngajak barang-barang dina jari lu. Beli mau rauh saking sekarang. Nah. Sampun kita. Oke, siap nih. Nepuk nyaman caplok, waya mati. Beli titiang. Caplok waya mati. Dados tulung beli kados padas makan nika. Titiang nepuk, eh. Coba, Pak. Waya mati, ya, kok, kok. Eh, kami beli barang beli ini mati, kok. Saya mati nika, beli titiang. Kemudian, saya mati. Ini mau semeton kapan raja dewa nih. Mangkin-mangkin nuhun. Ida Bagong titiangé, caplok. Waya. Waya. Mati. Waya nak sing di pasih. Waya di darat. Awak ngomong caplok. Yén waya mati, tidak nyaplok. Bah, sing bisa kamu. Oh, ini, ini, bro. Lah, tadi beli beli. Udah ya, terus anak kenapa ya beli dewa mati? Buka jani, nunggu ada beli kenapa orang dewa. Beli. Dados beli mawacana kadi asapunika. Ada, ada mau budal syukurin beli. Apa beli beli kuang? Mas, pipis, apa berano? Kalau nyadil beli kemana kan dewa? Beli sampun uning. Yadiastun somah titiang sampun sekolah beli padang. Sakémaon titiang kantun setia sakti ring somah titiang. Sampunang beli mawacana kadi asapunika. Wah. Beli malih ayo. Borané mau mati lah, masa jani nu mati anak mati? Kok masa, masa lagi mau. Ide sampai kumpulnya. Sing mana itu? Sampunang beli. Kita tidak. Yang lagi yang minum ini. Wénten pelih tiang mata. Ratu Putrani Waringin Kuntang rauh mriki murkana mriki. Nggih. Ingat, Paman. Kéwala, di sukane titiang mlektekang kawéntenan Cokor Déwa kadi mangkin. Ten manut pisan kadi putra Sang Nata Ratu. Manut kadi pesengan Cokor Déwa. Wah, tak boleh iki. Senjata sisian. Lu akeh lah. Wilayah Cokor Déwa. Jani mirip paman sing motorian, kan lah. Boya titiang tan purun ring Cokor Déwa, napi mawinan titiang purun kadi mangkin. Titiang mérangin tanah pelekane titiang. Yén wénten japa kadang mula kada mriki. Aja, aja, aduh. Gusti titiang niki, titiang mapupul béla, yadiastun titiang tua, adén-adén titiang, para penjaga hadir puniki. Nggih. Yén paman lakar mabéla pati marep jagat lak kalintang mautama. Sakéwala di pelan Pantes né Paman mulat tekén gelah. Sing pantes Paman malaksana begini. Mungkin dia ditawang Paman. Nggih. Yén sampun pamutus Ratu, naha titiang mangda nénten titiang wilosa kadi mangkin. Inggih, punapi pamangkin Cokor Déwa? Kéwanten pastikang déwék titiang dados tentram tua, kanggo titiang pamabéla pamangkin. Bang yén gelah galah malu. Inggih, inggih. Gelah lakar nyatet sang putra di adi kita mai. Pang pastika. Inggih, Ratu. Kawan, Paman malaksana. Mangkihan, mangkihan, punika mangkin. Tawang titiang Agung. Yukti kadi raos beli, titiang tangkil ring beli kadi mangkin, tan wénten tios. Wantah nindeken karin beli adi titiang. Nanging malu. Mula kan ada dulu kénkén sujatiné. Titiang marasa masemeton ring ragan beliné. Ritatkala titiang mamancing ring tengahing segara. Titiang manggihin anak lanang kacaplok ban buaya mati. Nang nén malu, alon-alon nu matur marep kéné beli. Nénten yadi, suba pastika padem. Au puang titiang yadi nika beli. Lan bedah-bedah dua matur. Mau pastika Triyadi. Ampun pastika adin titiang nika beli. Nika mawon titiang ampun. Yang di pelangan jani beli nunas marep ragan Déwa. Élingang Déwa maka kayun ngrastiti ring Ida Sang Hyang Pramu Kawi. Dumadak labda karya pamargin somah. Titiang, wénten sira malih sané nglantingin titiang mriki. Yén mungguing kanti kadi asapuniki kawéntenannyané, ngiring digelis loro. Mangkin titiang beli. Déwa sebenang saya ada beli. Pastika beli lakar nini tangané patut ini di jagaté. Déwa sebenang saya. Sané mangkin titiang matur marep beli. Beli wantah ngamargiang nyukur brahmacari kadi mangkin. Nika mawinan titiang tangkil, wénten kadi yadi mangkin. Yén wantah kangkat titiang dadi lunas yadi. Nanging beli dok ngetenang. Mula pastika kayun beli. Nindihang ragané Déwa. Lidot kang rumakat kang semeton beli kang Déwa. Yén mula saja Déwa akan napian nek naga somah niyadi. Sakéwala kéné. I Déwa teka mai ka kuren beli. Sargap sarwa senjata. Banyak liu pesan. Pecinan Déwa akan magugu. Sampun, coba ini sampun ini kali. Cantik kan kali ini namanya. Dados, ijen, ijen. Sekarang Déwa semenang saya, sakéwala jadi olas. Dari Déwa sergap tekén senjata. Serahang mangkin senjata Déwa. Hei, hei. Beli. Beli, beli. Oh, ayo, Bang. Semenang saya. Hei, yang satu itu terjadi. Nih, tang sandang di sebelah saya. Niki senjata yang sampai ambil. Nah, senjata dulu. Hei, parakan. Ya. Serahang senjata. Yang niki. Pasti, pasti kebangun. Aman dulu. Pasti kebangun. Kemudian mau mangkate. Ada senjata tuh paling beli, ya. Senjata, senjata. Yén Arya Bima sing satria mau tahu. Sakéwala di pelangan jani. Daya amoto ibu sing laklak. Pengono dika. Malu lah. Dia ibu lah kan nyangkut lagi bapak ini lah. Sokone ini wakil akan ngetelan getih. Niscaya wakil akan nyungsrah di bawah. Miriam kolon cimbo, sing bisa cimbo pina. Dan saja mula kita saja. Dia kan jadi. Mungkin kui sayang dia. Aku Idup mati apa idup-idup dia? Oh, ya, tapi niko, tapi niko. Apa mangkin? Suksma titiang beli. Dong sampun titiang iwang penahan ring laksanan beliné sané wau. Paman, suksma. Yén amonto liu panjak Bharadadua, lakar nagih ragan duané. Sing sida beli lakar isin. Musuh mula pada menang linyokin. Yén sing kéto ban beli melaksana. Kudang panjak lakar magetih-getih dini. Saha titiang, titiang ten maha asapunika pikayun Ragan Cokor Déwa. Satya nindih kawéntenan Cokor Déwa niki pinunas titiang. Sampun niki ada pikayun, nungkang kayun Cokor Déwa. Bilang Ratu wau. Ida Ratu Ragan Cokor Déwa séda caplok buaya mati. Wénten buaya mati bisa nyaplok jelema. Sampun kapikayun Ida Déwa nih. Yén sing beli ningehang pastika. Raos iyané somah déwané caplok buaya mati. Ampura beli. Dong sampun yén ten keni bagi tiang mapikayun, ten keni bagi tiang mamanah. Sewau pireng titiang, oh, indik beli titiang eka bintang kita sampun. Kita bisa kayun titiang, sané mangkin. Sing danang déwa sumanangsaya ngrastiti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Mastika, rakan Ida udah pacang matulak balik. Tadi baos Ragan Cokor Déwa, mangkin ngiring ke niskala Ratu mapinunas. Nunas keselamatan Ida Naga. Aku mangkin énten wénten pranabaya napi-napi. Terus tanah kau dan tanah mata ibu ini mana masalah. Ingat kita ya, gue kan sama. Beli mobil pati ring Déwa sing nyanang Déwa sumanangsaya.